Salam. Salam Horas Madita Saluna. Selamat hari Minggu Madita Sudina. Maret Demaita siang bukede nomor 125 ayat sada 2 dohot tulu. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi por badia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma de bata, puji hamuma goarna, palides hamuma dalanda di ibana, namar hureta di halongonan, Jehovah do goarna, jala marolopolo mahamu di jolona. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, ajar hormat Tuhami aturanmu, unang tadiko kami, patonggor mamatanami asa hutadahami hatuanmi, nasian hoi, pargugoy hami marhite-hite hatam, padaw masian hami, nasa poda nalipe, saitogion mahami diaka dalanmu, asa hutadahami ho, hanguluan nami, manang mangulu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amin. Mari demahita. Atenio,
Satangion ma pati ni debata, ima pati palimahon saat pati pasapuluhon. Pati palimahon, ikon pasangapam mudo na torasmu, asa mertua ho, jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Pati ponopon, una ko mamunu, pati papituhon, una ko mangalakuk, pati paluhon, una ko manako, pati pasiahon, una ko olo makatidakon hatana sututu, maraloho donga jolma, pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham donga sari penidunganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahana atong mangidogogo maita sian debata lahu mangulaon pati nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulaon na hobar tu pati mi. Amin. Mari demahita. Tatopoti madusata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di julom martangyang tuho dada mangasahon hati koron nami na mangasahon asini rohamdo na gudangido saya sima roham mida sadok bangso nami saya sama dosa nami saluhuna saya sungguli maroha nami asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasusan ni dosa. Songonod doha tani Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu hamu akan aloja jalan nasorat, aku pasonang pehamu, buat hamu maaguakku tuhamu, guruhon hamu masyanahu, ay nalabot doahu jalan naserep marroha, asadapotan hasunangan todimuna, ay labot doaguakku jalan yang dodohot nahua porsiaon, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabigima kor puji-pujian san kor ina.
Mari demahita. Tatangion mahatan di bata, turpu epistel di minggu apenna patulonon, tarsurat di pesalmen 20 sia, mamukamai sian ayat sada, satu ayat sia. Tajahama marsika soring sanama nabarjolo. Ede si pudaun sian si etan anak ni si Esra. Ainikro selam majadi hot doa sini rohai saliling-lilingna marojahat diakka banua gijang do hasitongan mi. Rodi saliling-lilingna do pahotonoku pinoparmu jala paulioku habang sami mar sudut-sudut. Ay tung isima di awang-awang tu doso Jahoba, tung isima sianaka anak di bata doso Jahoba, Ale Jahoba di bata sebut, tung isima songorko, pargugu, ale Jahoba jalah setunganmu humaliako, ido sana martua doakan atau mangion hatani di bata, jala naupiapsa. Amin. Kor remaja, naposo. Mari demahita. Sorrow aku, gabe sorang
tidakon ma hapor tai songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portipion ra mahita madok. Aw porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na sutudosan nat mo palangi do tanoon. Aw porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman ni tirimbun ni si Maria nagabe-gabia sa tor di perbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpaja loibana di hau pinarsilang na tua tu banotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo la hundur tu camun ni debata Jehovah amanai pargogo na sutudosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsia di tod di perbadia jala dong sada huria na badia huria to panelak Kristen akan na badia do dia sasani dosa do dia tai na wadok mula mangulu do sogot daging halak nong mate doho dia nguluan na sora suda. Amin. Tabegima titing ni huriata bagasaminggon. Tikting HKBP Tamarunang Minggu 5 Desember 2024 Sadar Romawi nama ragam Goar ni Minggu ta sadarion Ima Minggu Adventolu topik Minggu dapotan asini roha doho di debata engkau beroleh kasih karunia Allah. 2. Parjamita di Parminggota sadarion 5 Desember 2024 namar jamita Ima inang diakones Borsinaga lauson ma pakobosion nasida na parpudi di huriata ala naing mutasi manang pindah tugas pelayanan siala nii songon dalata mandok ngoliate di pakobosion na posona salelengon di huriata tapasahat ma molioteon marite amplop tujolo moliate ma di pasahat huriata di pakobosion na posona. Tolu tikting naing marbagas pamasumasuan pardonga sarpion tikting parjolo do paduahon neng manjalo pamasumasuan parbogasan ma ima Dr. Ivan Pandapotan Sihotan anak niamata Dr. Andus PM Sihotang tubuh dinata A Borus Samosir SPD Sian Huta BTP Blok J nomor 607 masuk wilayah Tolu ruas HKBP Tamarunang Resort Tamarunang Distrik 10 IBT Dohot Orwanna Lira Bernika Boru Pasaribu AMD APJ Boru Niamata AKP F Pasaribu Tubuh Ninata Nurbeti Boru Sihombing SPD Nasian Huta Jalan Garu Onom Kelurahan Hojasari Sada Medan Amplas Ruas HKBP Garu Pitu Resort Solagratia Distrik 10 Medan Aceh Pamasumasuon Pardonga Sarepion Ima di hari Sabtu 21 Desember 2024 di HKBP Garutolu Resort Solagratia Distrik 10 Medan Aceh. Setuhatama nama sumasu ulauni. Opat ruas napinda. Mamuka Minggu sadarion 5 Desember 2024 nunga pindah haruason sian huriata keluarga T Simanjuntak SE Dr. YSW Boruta Barat SPA Rap Dohot Tolu Yanakon Nasida. Salelengon maringanan di Jalan Telepon 5 Blok B Tolu nomor 182 Telkom Mas wilayah Tolu. Nasida pindah tu gereja GKSS Matirobaji Klasis Bulu Saraung Setuhatama Mangaramoti. 5. LPJ Panitia Pesta Ulang Tahun Napasap Limahon Pesta Gotilon dot Pesta Tahun Okomene Inklusif HKBP Tamarunang. Nunga Mardalan dot dengan LPJ Panitia Pesta Ulang Tahun Napasap Limahon Pesta Gotilon dot Pesta Tahun Okomene Inklusif HKBP Tamarunang na di hari Kamis 12 Desember 2024 maringanan di Garijon jala songonon ma hasilna total penerimaan Rp125.295.350 total pengeluaran Rp33.666.700 hasil bersih
Rp627.650. Tunai Rp7.627.650. Kredit Rp9.800.000. Jala di Paraminggota Saderion di Patupa do serah terima hasil pesta dohot mandok hata ketua panitia situate rumah horbo SE. Tona Sinode Godang di Jalo Huriata do surat manang tona sian Sinode Godang HKBP asa ujau kami mak. Tona Sinode Godang Pawa ono pilipituhan HKBP tanggal 2 Desember 2024 mendapoton na pinarsangapan sudah ruas dot parhado HKBP di Inganan B. Tabe ma dihamu di bagasan gor ni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Mardongan roha mauliate di Tuhata di Bata dot las ni roha nasian Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai di Patupa Huriata do Sinode Godang pa ono pilipituhon mamuka sian hari Senin 2 Desember 1 Rodi hari Sabtu 7 Desember 2024 nama ringanan di Parhutaan Seminarium HKBP Sipaholon Tapanuli Utara dohot hari Minggu 8 Desember 2024 ima pelantikan na di Patupa di HKBP Raja Tarutung Utara Tarutung dipuka do Sinode Godangi marhite ibadah dohot ulau nabadia ni dohotan ni 1.786 halak torop ni ruas ni Sinode Godang Rapon Tamue Narosuan Sian North Western Diocese of the Evangelical Lutheran Church in Tanzania NDW ELCT Pendeta Dr. Elmerek M. Kigembe Ketua Umum Persatuan Gereja-Gereja Indonesia PGI Natarpilit Pendeta Jacqueline Fris Manuputi Suaksongoni nang Ketua Dewan Ekonomi Nasional Jenderal TNI Purnawirawan Luhut Binsar Panjaitan Rapon aka undangan narosian pemerintah di Kabupaten Tapanuli Utara, Kabupaten Toba, Kabupaten Samosir, do Kabupaten Humbang Hasundutan. Mardalan do Sinode Godangi di bagasan ton di nama Cedame Uli di bagasan Hasadaun do Sonang Niroha sinondangan ni tema alai paimbaru hamuma dirimuna di bagasan ton di ni Rohamuna Efesus 4 ayat 27. Dot subtema di bagasan holong nasian Kristus dot sasadaun ni ton di Parbadia nama Institutu do HKBP Pai Baru Padan hadirion dot budaya dot hatawon ni panggulana ruasna dot institusina patuluson ulaon pa John ni debata tuhriana di Portibion marhite tema dot subtema septemaon di jo HKBP sandok ruas ni Sinode Godang dot sude ruas ni Huria marsasa halak dot hatopan lahu paimbaru diri mangulahon pajon di debata tu HKBP asagabe pasu-pasu tu Portibion di Magasan Roha Mauliate tu debatado sandok ruas ni Sinode Godang manjalo barita jujur tahun barita pelayanan ni opui epurus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar nama Makamham sude laporan pangulaun ni Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Donald Sinaga, Kepala Departemen Maturia Pendeta Daniel T.A. Harap MTH, Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Purades Sinaga MTH, periode 2020-2024. Suak songonima nang laporan pangulaun ni Ganup Yayasan Lembaga Badan Komisi Komite Tim Dohot Pangulaun di Sude Preses Dina 22 Distrik di HKBP. Sude pangulaun saleleng periode 2020-2024 ton gabe bohal doi dohot ojahan HKBP lau sumakapi dohot patulusan transformasi paimbaruhan diri dohot padan ni HKBP nuaing nang tutiki naro lahu manggoi pajon ni debata asa gabe pasu-pasu tu Portibion tapuji matuhata ala di patau tuhata do Sinode manotopon rencana strategis HKBP 2024-2020 akka langkah transformasi paimbaru diri jala akka dalan patuguhon sentralisasi parhepengon HKBP tujolo Sinode Godang na ono pulupitu pa ono pulupituhan HKBP on ima gabe Sinode Godang periodisasi di HKBP do mutusi di Patupa do pamiliton tu ulaon ni sandok HKBP periode 2024-2020 ima marhite nama milit Eporus Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia Martoria Diakonia doho 22 halak preses tu 22 distrik di HKBP jalok
akaun ma uluan ni HKBP na terpilih di Sinode Godang 2024. Ima, sada. Epurus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, Sekretaris Jenderal Pendeta Rickson Hutahayan MTH, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Maturia Pendeta Bernard Manik MTH, Kepala Departemen Diakonia Pendeta Eldarton Simbolon Demin. Dohot 22 halak preses na terpilih. Sada Pendeta Amir Zaitun Sihite MTH, Pendeta Arthur M. Sitorus STH MM, Pendeta Bikwal Simanjuntak MTH, Pendeta Donald Sianturi MDiv, Pendeta Absan B. Huta Barat MTH, Pendeta German Butar-Butar STH, Pendeta Hardi B. Lumban Tobing MTH, Pendeta Hasudungan Manalu STH, Pendeta Henry Napitupulu MTH, Pendeta Henry Banuarea STH MM, Pendeta Herbin Silaban MTH, Pendeta Hotler Lumbantoluan MM, Pendeta Jahor Purba MTH, Pendeta Kamson Pasaribu MTH, Pendeta Marganda Lubis STH M Ikom, Pendeta Martin Manulang STH MM, Pendeta Mauli Auritonang STH, Pendeta Nixon Simanjuntak MTH, Pendeta Nixon Simanjuntak STH, Pendeta Oloan Nainggolan STH, Pendeta Ridoi Batubara STH MPDK, Pendeta Ridel Sihotang MTH, Pendeta Rintalori Sianturi MTH, Pendeta Robin Sarhot Lumban Gaul STH MM, Pendeta Sampur Manulang STH, Pendeta Samuel Sitompul MTH MM, Pendeta Samuel TH Ambarita STH, Pendeta Sumihar Sinaga MTH Demin, Pendeta Suwandi Sinambela STH MPSI, Pendeta Tonggo Sitompul MTH MM, Pendeta Victor Singal Silalahi STH MM, Pendeta Wisno Sihombing MTH. Di paujung do Sinode Godang pauno pulupituhon HKBP-on marhite pertanggiangan pangunjungi di hari Sabtu 7 Desember jam 10 sada 30 wib dungi diuduti matu ibadah pelantikan ni uluan ni HKBP na baru uluan ni HKBP na baru periode 2024-2020 dari Minggu 8 Desember 2024 di Gereja HKBP Peraja Tarutung. Tung takkasma tabuan ni tangyakta asa tulus nasa haputusan ni Sinode Godang napa ono pulupituhon HKBP-on dohot sude uluan na terpilit manguluhon HKBP periode 2024-2020 di Pargogoy jala di Parbisi Utuhata lau manguluhon HKBP songon anak mata dohot pamatang ni Kristus tu 4 tahun naron manggohi ulawan paimbaruhon diri dohot mangoloi panjon ni debata asagabe pasu-pasu huriata HKBP tuliat purtibion dohot hasangapun ni debata ama anak doton di Porbadia. Seminarium HKBP 7 Desember 2024 mardongan tabe do tangyang atas gor ni ruas ni Sinode Godang HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tanda tangan ni stempel. Pitu perayaan Natal anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Di Patu Bahuriata do marhite seksi sekolah minggu perayaan Natal anak sekolah minggu HKBP Tamarunang sadarion minggu 15 Desember 2024 mulai pukul 10.00 wita maringanan di Garejon. Asa Roma sude anak sekolah minggu ni Huriata di ulauni. Jala asa parsidot ma di ulauni korina.korama ni Huriata. Walu jadwal kegiatan kasih sidi. Sada ujian tulis Sabtu 21 Desember 2024 waktu jam 10.00 wita keterangan seluruh peserta sidi. 2. Ujian lisan Sabtu 21 Desember 2024 waktu jam 10.00 wita keterangan seluruh peserta sidi, orang tua anak sidi Parhalado. Tolu gladi bersih Sabtu 21 Desember 2024 waktu pukul 15.00 wita keterangan seluruh peserta sidi. Sia Pandidion Nabadia naing patupon ni Huriata ma Pandidion Nabadia di hari Kamis 26 Desember 2024 manang Natal paduahon alani turuas ni Huriata na naing mambuan dak danakna namandohoti Pandidioni asa mendaftar tu situa wilayah nabe asa dibuang nang fotokopi akte lahir manang surat lahir. 10. Iuran tahun 2024 manang pelian bulan.
Pinabotoon matusudi ruas HKBP Tamarunang asa taingot mangulahon kewajiban tu gereja imalahu manggarar iuran tahun 2024 manang pelian bulan. Pembayaran boleh melalui rekening di gereja ta manang tu parlado wilayah nabe. Ya persentase pembayaran iuran tahun manang iuran bulan HKBP Tamarunang saat tanggal 15 Desember ima sada wilayah sada yang sudah membayar 87,50%, 21 KK belum membayar 12,50%, 33 KK, jumlah KK 24 KK. Dua wilayah 2 sudah membayar 58,33%, manang 21 KK, belum membayar 41,67% atau 15 KK, jumlah KK 35. Tolu wilayah Tolu sudah membayar 55,56%, manang 25 KK, belum membayar 44,44%, manang 22 KK, keterangan 4 jumlah KK 45 KK. 10 sada ruas nama sahid parhalado sudah ruas ni Huria KBP Tamarunang manang nyakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit setuhat tama namang leon hama lumam dot hai pason mula dong sian ruas ni Huriat namar sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu parhalado manang pandita ruas namar sahid sada Agusta Christine Borsianipar Naposo wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2 Amang Situa Ade Siregar wilayah 2 perawatan di Jabu. Tolu Amang Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. 12 ruas namar ulang tahun Parhalado HKBP Tamarunang Pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata namar ulang tahun siang tanggal sia 15 Desember. Setuhat tama namang leon pasu-pasu dot ganjang di umur suak songini nang hai pason. Ruas namar ulang tahun sada Jimmy Morasia Pudan Butar-Butar Naposo Bulung 10 Desember wilayah 2. 2 Insinyur TI Boru Pangaribuan 10 sada Desember wilayah Tolu. Tolu DC Boru Panjaitan 10 Tolu Desember wilayah 2. 4 Lionel Geronimo Sianturi anak sekolah minggu 10 Tolu Desember wilayah 2. 5 Paul Jose Carol Panjaitan Naposo Bulung 14 Desember wilayah 2. 6 R Boruhutasoid 15 Desember wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 16 di tangan nasiamun do ganjar ning umur jala di hambirang na do hamoraon do tamuliaton hamuliaon 10 Tolu ulang tahun pardongas saripion parahlado do sude ruas ni Huria KBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun pardongas saripion tu ruas namarayaon siang tanggal sia 15 Desember. Ruas namarayaon sada Kasitompul SE AA Bolsinaga SE 10 Desember wilayah 2. 2 HM Sitompul G Boru Tobing tanggal 14 Desember wilayah 2. Tolu Insinyur YW Tuege R Boru Gultom 14 Desember wilayah 2. Setuhat tama na setoktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 14 ruas narotu parmingguan sada Minggu 8 Desember 2024 ibadah umum 130 halak. 2 Minggu 8 Desember 2024 sekolah minggu 55 halak. Tikting tambahan gladi bersih Natal pungan ama pungan ina dohot lansia. Pinabotoon matusude ruas ni Huriata tarlumobi kategori ama ina dohot lansia. Asaro gladi bersih perayaan Natal ama ina lansia di hari Sabtu 21 Desember 2024 mulai pukul 15.00 WITA di Garejon. 2 rumai parhepengon ni Huriata boy mata bereng di tikting parhepengon adong di hitabe. Songoni ma tikting ni Huriata di bagasan mingguon tatang yakon ma asa gabe pasu-pasu dot lasni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di gorni tuhatta. Amin. Senari masuk mahita tu acara penyerahan hasil pesta LPJ panitia jong yang pinangi doma tu panitia ketua panitia asa Roma tujolo dot ketua parartaun ni Huriata sekretaris bendahara
Pinasa matu ketua panitia. Shalom. Napinar sangapan Pandita HKBP Resort Tamarunang, Abang Pandita T. Siaturi, napinar sangapan Diakones HKBP Makassar, Jalan Raja Wali, Inang Buru Sinaga. Napinar sangapan amanami nanami parhaladoni huriatta, dan soni dihamu amanami inanami ruas ni huriatta, dan soni akka ruas na lagi melalui streaming. Nani haulongan yanakon nami naposubulung, dan sudah tutu dihita napala rap hita marminggu dia pala tikion songon nong tabigi tutu titing nani jahaon ni parhala duta di sojong jong dohami tutu mewakili sudi akka panitia na pinabaki ni huria ima panitia hari ulang tahun ni huriata pa 15 Pesta Gotilon nang soni tahun oikumene inklusif ni huriata HKBP Tamarunang. Di suatu tujong jong dohami pasahaton aka sudi kegiatan ni panitia sonong pinabaki ni huriata hami. Mardala do denggat tutu aka rencana perlombaan sian horong ni anak kota sekolah minggu alai molo sian horong anak kota dapo subulung atar adong kendalana sotik jadi sada evaluasi ma dihita saluhu non terlumobi dihamu parhaladonami langsung ni horong di ama doho ina mardala do denggan melalui hami selaku ketua panitia pasahaton hamuleaton rohanami tuhamu amanami do inanami diaka pangurupio muna baiki berbentuk materi do spirit tunglas do rohani hami panitia tung responsif dohamu diaka tomu nami dihamu akan netutua nami nang soni inanami tarlumo bima diaka paleon tuaka segi materi tung siala sonom matutu ruas ni huriata Tamarunangon dang adong ungut-ungut alai saya tongdo setiap adong akka ulaon saya dongdo plus minus ni akka sibahenota biasa deh jadi do tutu dihamu amanami parhalado nang soni tarlumbo itu amang padita tunggudang do tutu akka masukan naung pinasahat di rapok terakhir tu akka parhalado molotung pe dang apala rap akka parhalado madohoti dirapat na parpudi alepos rohanami diakka na madohoti rapoti ba disima naung pinasaha tuhamu parhalado nami sada evaluasi tu hari-hari na mangiho tu akka kegiatan ni huriata manang nabo HP tutu warna pe ulaun ni huria na parjulu si pangasaon nami sasitong na hamu akka parhalado nami do si pajulun nami si pangihut do hami song ruas
Jadi posdoroh nami akka masukan na pinasa tuamu akka parhalado nami evaluasi ma siak kami panitia asa dinggat tutu ulot tahun alani aha donon nami soni alana hita nungga be gabe resort berarti ikonadong do peningkatan to unang itos itu sih. Jadi sono dokon evaluasi si bain na dinggat do danga dong dampak untuk persorangan alai asa dinggat do huriato. Jadi na parpudi dohonon nami molotung pe hami tutu na pasahaton hata tuhita saluhna nang rap jongjong ma hami panitia na pinabakit ni huria dia palatikyon ai boha tutu aong na hurang lubi di pabayanan nami panitia sian wilayah sada sian wilayah sada songong koordinator ima amata situa Marpau songo sian koordinator wilayah 2 ima amata sitorus molo siak kami sian wilayah tolu luhut dodono nami maulate ma dihita salu na haim matutu mewakili dia palatikyon. Jadi sonong dititikyon nak tutu ia hasil ni pestata dia palatikyon total ni akka pemasukan 125 juta lebih. Jala adong matutu akka pengeluaranna lebih kurang 30 jutaan. Jadi total bersih ni pesta tai 27 juta 627 ribu 650 rupiah. Jadi si pasahatoku tuhita amanami doina nami nang soni anak pun nami na boso bulung. Hami songon panitia transparansi do nalau sipatu don nami. Jadi sudi akka taken less. Sudi akka pengeluaran ni akka panitia tempel honon nami do di dinding ni pengumuman di gereja to. Ina bentuk ni transparansi kami selaku panitia. Pos rohanami dangadong dampat nikatina alai siak kami panitia madok asa tudengganna huriaton transparansi perlu. Jadi son nata boto tutu adong do kredit ni panitiaon siak kita luhutna lebih kurang sia komawalu. Pos rohanami dihamu parhaladu nami tarumubi tuang padita nami pinasaha petutu aka partisipasi ni akka ruas ba tudinggan nama baik kamu operasional ni huriata saya tudinggan nama muse tu akka majuna tu akka pelayanan ni hamu parhalado di tonga-tonga ni ruas ni HKBP Tamarunang. So ni mah hata siak kami lebih kurang mohon maaf ma dihita saluhna. Jadi molotung petutu hamin waingan nonaro bendahara dohot au selaku ketua ia sekretaris au kalangan nauli jak kaulon nasida tuhamu akka seksi nami bana wakili mahamu na jongjong di sonate dus maruhata ipe tutu dia moang padita nami kupasa ma tuhuriata taringot hasil ni net ni ulaun ni ulang tahun ni huriata pasap limau do pesta gotilon ni huriata butima. Tapuji matuhata
disalut dengan di basanan atau mamasu-masu huriana, mamasu-masu hita ruas HKBP Tamarunang. Sebelum dibubaro kami, dison kami jongjong, songon uluan huria, rabdohot ketua para tahun, rabdohot bendahara huria HKBP Tamarunang. Mandok muliate disaluhutna panupahion nanung nga di pasat ruas HKBP Tamarunang terlumobi di Halujaon panitia pesta Gotilon periode 2024 jala dison marhiti titingon di Parminggota Sadarion marhiti-hiti gore Bataama anak dohotod di Parbadia di Bubaro Kamima kepengurusan panitia pesta Gotilon HKBP Tamarunang Resort Tamarunang untuk tahun periode 2024. Hatan yang dibata mandok, apapun yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kolose 3 ayat 20. Martoba mahita. Di pasu-pasu Tuhan de Batama Huriana, di pasu-pasu Tuhan de Bata saluhut na ruas HKBP Tamarunang, jala di pasu-pasu Tuhan de Batama saluhut na panitia kepengurusan Pesta Gotilon tahun 2024. Butima, Horas Madita. Kor bunga nama.
Tapuji Tuata, siap bukede nomor 500, siap lusada, ayat sada doh uruna, hukumai tapa pengupilian, sada A, sada B, dot pilihan paduahon. Dipuji hami maho ale Tuhan pardenggan basa di sandok asini roham na manotong di pardalanan ni ngulu nami.
Tarlumobi ale Tuhan di minggu na pinarbadiamon, di minggu Advent na patuluhonon, di paluas ho do pehami ale Tuhan, di bagasan las ni roha, mangolopon jala makasabapon pasu-pasum, jala mamuji guarmu da badiay di bagas jorom na marmuliaon. Nuaing pe ale Tuhan naing hutangi ho kami hatam, sodangi mahami marhite todim, asa anggia Tuhan hatami gabe sulu jalagogo di tonga-tonga ni ngolu nami. Di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Oras madihita awang inang. Di bagasan tikyon, madok mauliate dohami, ima di haradeon ni Huriata marhite Pandita Resota, amang siaturi dinaboy hami marhobas di bagasan minggu Advent na patuluhonon dalan nami dinalaho madok mauliate di aka parsoratan na selaon tarlumobi ma ujurap dope Huriata HKBP Tamarunang nagabe pagaran HKBP Resort Sulawesi Selatan jalatar puji madebata gabe Huria Resort ma huriat taon HKBP Tamarunang Resort Tamarunang nani uluhon ni amang padita siaturi. Totudo na selaon ujurap dope hitam marhobas nang dia kapar saurata gudang do hahurangan dohot akka hasalaan anggia manian marpamuati rohani ala amang dohot inang do saluhut remaja do naposo bulung taparyahi ma akka nadenggan tujulan nyari tarlumobi ma dinanunga ujalohami pakobasyon namin na ibaru marhite surat SK keputusan sian pimpinata ima na ikon marhobas di HKBP Pulau Asem Distrik DKI Jakarta. Saya buan mahami amang do inang nan amang pandita do dongan parhalado di bagasan Tanyang asa anggiat di bagasan Hasehaton Lasni Roha nang toktong dilehon Tuhan gogo di namarhobas di inganan naim baru. Songoni mahata pamuhay di hami hata ni debata di hita nagabe barita Lasni Roha di minggu Advent na patuluhonon nang penaikon udan alay ikon marlas ni Roha do hita manjakon jala makalason hata ni debata ima natar surat di Lukas sada mamukas yan ayat 26 1 ayat 38. Lukas sada ayat 26 1 ayat 38 songonon mahata ni debata tapayutihu ma. Boa-boa hatutubu ni Tuhan Yesus. Salpu 6 bulan disuruh debata ma par di surgo Gabariel tu Nasaret. Ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak boru orwan ni sada bawa na marguar Joseph. Nasian peparan ni si Daud si Maria do guarna. Laho mamasuhi jabuna nin nama tabi diho nani asian didongani Tuhani maho alay tarsonggo do nasida umbege hatai ninna rohana do parsatabian dia doi ulaning jala didok suru-suruani mantu nasida unang ho mabiar ale Maria ay dapotan asini roha doho di debata gabi-gabian maho tubuan anak maho Yesus ma bahenon mu guarna balga ma ibana muse guaron do ibana anak ni nasuntibul lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanay rajaan na do peparan ni si Jacob saliling nililing na jaladang marhaujungan harajaon nay didok si Maria ma mandok suru-suruani songod dia ma pangalahon ni ay so adong hutad da bawa. Jadi dialusi suru-suruani manasida songgopan dito di parbadia maho jala linggoman ni hagogoon ni nasutimbuli doho alani nabadia do dohonon na tubui anak ni debata iya si Elizabeth si solhok mi nasay matuai naung di goar na hol marhanguluan anak do paonog bulaton manuaing ay da nga dong naso tarpatupa debata gabe didok si Maria ma naposo ni Tuhani doaw say sau ma tuaw songon na ni dok mi dungi ditadikon suru-suruani ma nasida ola ni masahat na
dihitana ni holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus, marolopolop do todita, molo dapotan asiniroha hitana sian debata. Nang pesa sitong na, tajalo sikop ni asiniroha ni debata di bagasan ngulut tatung tarasam manang molo tabereng do hadiriot tatung sotamado hita dapotan asiniroha. Alay onma denggan basa ni debata na arga hita di adopan na. Jala ido olop-olop doh las ni roha marhite turpu jamita di bagasan minggu sadarion. Ima marhite las ni roha na parjolo si Sakarias doho si Maria. Nang pe macai maol sasitong na dinalaho mga tu si songod dia do sakap dohot rancangan ni debata alay dipili debata do nasida dinalaho pasauton baga-baga ni debata marhite haroroan ni Kristus tutonga-tonga ni Portibion. Na parjolo taida maamang inang marhite si Sakarias doho ripena si Elisabet. Nanungatung matua nasida. Elisabet dan Sakaria adalah orang yang sudah tua yang memang dikatakan tidak mungkin lagi mendapatkan anak. Ala nungatung gajang umurna. Nang peditiki UBG baritai masai sogok do si Sakaria mangido tanda. Nang pe ibana sahalak malim na memang say jo ibana mangabisot tikina di sinagog di bagas joro ni debata ditiki sahat hataina ikon marianak kon ibana. Alay dipangido ibana do sada tanda tu debata. Napaduahon barita las ni roha marolopolop todi do madapot asini roha ima si Maria. Si Maria ima sahala boru-boru manang paropuan na pinili ni debata. Iman molo neng tabereng ibana dipili debata dinalaho pasahaton barita las ni roha taringot. Tu haroro ni Kristus tonga-tonga ni Portibion. Tabereng maamang inang remaja do na poso bulung na ni holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Maria itu datang dari Yerusalem. Inganan sian Nazaret na daw sian Yerusalem. Daerah yang terpencil. Neng tabereng dison manggabarhon haroro ni si Maria, kedatangan Maria ini bukanlah berasal dari status yang begitu tinggi ataupun status sosial yang diakui pada masa itu. Tetapi dia adalah seorang yang berstatus kelas bawah, tidak berkedudukan. Didok par di surga matu ibana tabi dihonan yasian. Didongani Tuhani maho. Adong hata patujolo na pinasaha ni par di surga manang malaikat Gabriel tu ibana mandok tabi ma. Tabion marlapatan doon amang inang remaja do na poso bulung imas salom. Barita las ni roha na pinasaha tu sahalak paropuan ima si Maria na rosian huta Nazaret. Barita na madok tabi madihamu na madok ima to be rejoice, be glad, berbahagialah. Karena Maria mendapatkan sebuah kabar sukacita dan dia dipilih. Kalau menurut pikiran manusia itulah bukan hal yang di luar pemikiran. Alay to do neng tabereng amang inang na niholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tarsonggok do ibana. Sian dia do boy ro barita nauli. Sian huta namek meton, huta Nazaret. Kalau kita boleh melihat secara sejarah penemuan arkeologis menunjukkan bahwa Nazaret bukanlah sebuah kota ataupun tempat yang begitu baik atau memiliki penduduk yang baik, memiliki sumber daya manusia yang mumpuni, tidak. Tetapi kota Nazaret adalah kota yang sederhana yang tidak lebih dari 500 penduduk pada saat itu. Namun justru dari tempat yang dianggap tidak signifikan inilah sebuah kisah mengubah sejarah dunia dimulai. Dan itulah mengapa kalau kita boleh merenungkan puasa dipilih debata Nazaret huta namek meti, puasa dipilih debata si Maria, sian horong ni paropuan na sederhana, na mungkin dang dianggap di tonga-tonga ni status na tarlumobi ma di aka budaya patriarki.
Totudo molo tabereng jalagabe ta perenungan na argaon di hita. Tabereng ma iya debata dang marnida bohi, dang marnida rupa. Laho menyapa, madok tabi tu hita, madok salom tu hita. Dakyai, dakyai debatai marnida isi do hita. Nang pesasitong na sian hajol maon, sian haportirion, sering sekali diukur ketika seseorang ingin memberikan salam, ketika dia adalah orang yang mungkin mempunyai pengikut media sosial yang banyak, mungkin dia konten kreator yang ternama, atau mungkin dia adalah orang yang berstatus sosial yang lebih baik. Inilah yang boleh kita ingatkan dan boleh melihat bahwa Allah melihat dari cara yang berbeda dan menyapa seseorang itu dari kehidupannya yang sederhana. Ia melihat melampaui ukuran-ukuran duniawi yang sering digunakan untuk mengukur nilai diri. Hurian itu hatta nani holongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus diuduti para disurgoi mana madok didongani debata maho. Totu do hal na wajar tarsonggok si Maria ala paropuan na bajar do pe ibana. Jala tardok kelas 2 do paropuan. Si berengon akabawa do paropuan alay dang pola si tangi honot ton suarana. Ido namasa. Ala budaya ni patriarki. Dison mata bereng songo dia debata maparwahon na mekmet. Na pogos di hutan na mekmet, na sohea ditangihon suarana. Didapoton par di surgo do ibana, ini adalah satu bentuk kepedulian. Tu si Maria songon masyarakat na terpinggirkan, do na tersisihkan. On ma asini rohani debata na parjolo neng tabereng sian turpukon. Mian do debata di tonga-tonga ni akan na mekmet, mamboan las ni roha. Sarupa doon songon si Sakarias, si Maria pe mabiar di haroro ni par di surgoi. Totudo tarok Tuhan jalabuk bahan rohana. Tentu ini menjadi sebuah hal yang paling menakutkan bagi seorang Maria yang tidak mengenal laki-laki atau belum bersuami. Terlebih ketika mengenal budaya patriarki yang perempuan tidak pernah diperhitungkan di tengah-tengah kehidupan sosialnya. Alai manatap sakap ni debatado ibana. Dihapor siya ibana do berita na saat tu ibana marhite par di surgo. I masada sakap ni debata naikon sian ibana marhite si Maria tubuh sahalak raja na luar biasa di Portibion yang mengubah sejarah haluaon ni jolma. Sian halak na mekmet, sian hutan na mekmet, tubuh sahalak raja na marhuaso. Di atas saluhut akan na marhuaso di tonga-tonga ni Portibion guaran maibana Jesus si palua. Alani ion masada si putihonota jok do akan na mekmet dipake debata laho pasahuton dalanna. Sering sekali hal yang sederhana yang tidak pernah kita duga Tuhan pakai itu untuk mewujudkan rencana yang besar bagi kita. Itulah mengapa Tuhan mengatakan kepada kita, setialah engkau pada hal yang kecil, maka aku akan memberikan perkara yang besar bagimu. Jok doakan amek meti dipakai di batalau pasautun dalanna. Totu do suku-sukun si Maria taringot kemungkinan na boy Maria nakon nasida. Songon na hudok hami na kanindang dope itada ibana bahwa dia belum bersuami. Buhama ibana tubuan anak jala gabi raja nabolon haduan. On masada kepolosan dan kesederhanaan seorang Maria. Alai dipahok di bata maha porsyonna. Marhite adong si solhona. Imana jonok di ibana. Didok mabereng masih Elisabeth nama tuai. Kadang kita juga merasa kehidupan kita ketika berbenturan dengan segala persoalan tantangan, kita menjadi orang yang apatis, yang pesimis, tidak memiliki pengharapan ketika menggunakan logika.
Itu juga yang dikatakan oleh Maria. Bagaimana saya dapat? Saya belum bersuami. Ini bentuk kesederhanaan dan ketakutan yang di dalam hatinya, tetapi ketika dia boleh melihat perkataan Allah itu melalui malaikat adalah sebuah kebenaran, di peop ibana mai jala diajari par di surgoi ma ibana dinalahu mamereng pardalanan ni nahonongan ni rohana ima si Elizabeth nama tua, bahkan di do ibana nungahol sebenarnya tidak dapat berketurunan. Marhitei magabilang porsea si Maria ido amang do inang didok di bagasan ede. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum akan kasihnya. Di hagangguan rohan ni si Mariai, di patongon di bata marhite par di surgoi, di patuduhon mana masa tu si Elizabeth, gabe porsea ma ibana, di hati dakon ibana ma, na poso ni Tuhani doau. Say saut matuaw songon na nidok mi. On masada panindangyon natakas jala torang tarlumobi maha porsyaw na majalo hata ni debata. Gabe hasitongan nang pemaul atusan na jaladang do petakas idaon na. Alay dung di patorang debata marhite akapar di surgoi pardalana ni akan na pineop na akan na nyasian na songon si Zakaria, songon si Elizabeth, jolma na matua na hol. Alay di patuduhon debata dalan marhite nasida pabotohon na Jesus Kristus na ikon ro tutonga-tonga ni portibion. Gabe ho maha porsyon na. Jala di do ibana ma. Say sau ma songon na ni do mi. Ala ni iriko do hita marsyajar amang dot inang remaja dan naposo bulung. Marnida dalan ni debata na olo si pata maol rumit tang terjalo pikirata. Alai holan mangasahon asini rohani debatado hita. Mernida ia sakap ni debatai tidak pernah mendatangkan kecelakaan bagi kita, tetapi damai sejahtera. Amin. Kita harus melihat itu. Sekalipun rumit, sekalipun maol dang terjalo pikirata, alai molo tapangasahon do asini rohani debata say tulus do. Saya denggando pinatongon ni debata tu hita. Alani ahama si putihonota sian turpukon. Ahama si putihonota di minggu Advent na patuluhonon na nidok ni minggu Gaudate ataupun minggu sukacita. Minggu Advent yang ketiga. Naikon marolopolop pita. Na parjolo neng tabereng si putihonota borhak hita di son di bagasan. Pakirimon na parjolo asini roha debata tu hita akana mekmet. Akana mian di huta na mekmeti songon huta Nazarete na dausian kota jok do gabe halak na terpinggir hon nasida termarginalkan duat orang yang kalah, kota yang terbatas, sumber daya manusia yang tidak mumpuni. Tarlumobi masongon si Maria sahalak paropuan yang dibatasi ngoluna ala budaya patriarki. Alai tuk doa sini rohani debata marnida madulo mambereng mamilit akan na mekmek na somargelok na hurang sumber daya daya na mabalu na pogos disabilitas dohot keterbatasan na asing nang hita sonari mekmek pakilala ata ala ragam akan na taadopi di tonga-tonga ni ngoluta mek hita ala memang say jot hita salah di adopan ni debata mangulahon na sohobar tulomo ni rohani ibana alay bereng manang pemek hita argado hape hita di adopan ni debata terasing pe akan na mekmeti di bahen portibion alay jonok doi di debata marhite dia may ro ibana gabe jolma tumiru hita ima Jesus ala dibereng dang boy jolmai dinalahong menyelamatkan paluahon dirina na ikon sian Yesus Kristus do na boy paluahok kita. Ala ni isongok kita mungkin merasa kita menjadi orang yang kecil karena persoalan kehidupan,
persoalan di pekerjaan, persoalan di rumah tangga. Ketika kita menjadi orang na naso di argahon jolma, manang keterbatasan kita, atau mungkin ada di antara kita yang disabilitas, na mabalu, na kurang dana, na pogos, na somardiha-diha, taingok ma, me pehita diadopan ni debata alay argado diadopan ni Portibion, alay argado hita diadopan na. Ditopo debatado akan na meti, maradu dibereng ibana do nahurang, maradu dibereng ibana do ahado hagaliota, ahado na porlu di tonga-tonga ni ngoluta. Tarlumobi di bereng ibana ma na porlu dihita hape jolmai imahaluaon. Manang hape di patu pa jolma marhite akka ulaw na dengan soboy iga bedalan dinalaho paluahon ibana. Di bereng debatado nariko di bagasan goluta. Atong omma na parjolo asini rohan ni debata tuhita akka na mekmeti tahalas sommay. Napaduahon unang mabiyar. Mabiyar do si Maria. Alay di batado, marhite par di surgo. Dapotan asiniroha de batamaho. Dapotan asiniroha ni de batamaho. Molo disukun nuaeng amang do inang. Ahado biar ni roha mamang. Ahado biar ni roha minang. Ahado biar ni roham na poso bulung remaja. Totudo maragam. Pos rohaku nung ngata alusi di bagasan rohatta, biar ni rohatta. Ahado biar ni rohatta, di tonga-tonga ni perdalanan ni pakubasyon di huriatta, dinalaho manariparin anno tahun 2025, to tua dong biar ni rohatta. Meragam do, biar ni rohatta manangaha pe hal wajar doi. Alay di paingo do hita asa unang lonong, terlarut dalam ketakutan. Songon si Maria natahutan mabiar alay dipatikos par di surgoi di ibana. Marhite barita nauli na dido ikon ro Jesus ti ibana. Jesus na roi dang mambuan hamaguan, dang mambuan ancaman, alay justru mambuan hadameon, hagugoon, pakirimon, las ni roha. Ido na ikon tatiop di ngolutta. Unang homabiar audo siluluhok ko didok debatatu hita boy do muse hita mabiar di partikian sonarion marhite krisis iklim di hamaolon ni ekonomi dohot politik global sonari daya beli masyarakat semakin menurun tung torop dojol masonari na PHK. Molo tabereng di akan negara-negara na maju gunang na inflasi nang pesa sitong na mace jantungan do negara talay say ido nagabe tabereng di akan na masa di media sosial dot akka penelitian dot akka halak na malop pada bisuk di tonga-tonga ni Portibion na mambahen pandangan di tahun 2025 bagaimana keadaan Indonesia. Totu igabe boy do mambahen hita lomos, boy do mambahen hita tahutan. Apatis dot akalan na asing. Tarlumobi tunggudang do sonari akan nagabe sarjana alay peluang untuk mendapatkan pekerjaan membuka lapangan pekerjaan tidaklah banyak. Ini juga bisa menjadi ketakutan bagi para naposo bulung. Bagaimana di tahun 2025 apalagi kita akan diberangkatkan kepada tahun emas negara kita 2045. Bagaimana Indonesia menjadi negara yang unggul di kemajuan teknologi, terlebih di kemajuan sekarang yang bisa kita lihat yang memberikan kemudahan bagi kita. Karena itu pastilah boy mambahi kita lomos tahutan apatis do akalan na asing. Alay marsyajar mahita songon si Maria yang bertransformasi dari ketakutan menjadi percaya. Kita boleh melihat ketika dia di dalam ketakutan, dia bertanya kepada Tuhan. Dan itulah mengapa Tuhan mengajarkan kepada kita, serahkanlah kekhawatiranmu kepadanya, maka ia akan bertindak. Ketika kita di dalam ketakutan, kita menyadari kerapuhan, keterbatasan kita.
Disitulah kita boleh bertanya kepada Tuhan dan melihat diri kita bahwa Tuhanlah yang mampu menolong, menguatkan, menghibur, dan memberikan kita jalan keluar. Maka kita akan dapat seperti yang dikatakan oleh Maria ini ketika dia di dalam ketakutan bertanya kepada Tuhan dan mempercayai itu menjadi sebuah kebenaran. Dia katakan, jadilah padaku menurut perkataanmu. Sampai keraguan dot kebingungan di jolma partadana adongdo keterbatasan kemampuata. Molo saya toktong di bagasan keraguan, ketakutan, boido mapakorhon kegagalan. Alani unang mabiar hita. Molo debata do ngata isedo alota. Alani i omma baritalas ni rohai. Ditiki tapasahat nguluta, taauhon ibana, kita melihat keterbatasan kita. Tapasahat akah biar ni rohata, todi ni parbadiaido, manodangi jalan mangajari hita. Dang be mabiar hita, dang tahutan benang perumit, dang pedang tarjalo, nang pegodang akan aikos si bolusota aka tantangan. Alay tay kok masongon na ni dok ni par di surgoi, songon na ni dok ni hata ni debatay na paborhatok kita mula siyan bagas joroon. Danga dong naso tarpatupa debata. Unang ragu haporsyota tu debata. Maria iya mahita. Marulupolo mahita. Tajalo ma las ni rohay. Asi ni rohani debata. Songon topik minggu di bagasan sadarion. Engkau beroleh kasih karunia. Dapotan asi ni roha doho di debata. Anggia ma dalam kesedihan, semoga kita temukan kedamaian. Dalam kegelisahan, kesedihan, semoga kita temukan penghiburan. Dalam sakit, semoga kita temukan kesembuhan. Dalam kesendirian, semoga kita temukan sahabat. Dalam kesibukan, semoga kita temukan ruang. Dalam mendengarkan, semoga kita temukan kebijaksanaan. Dalam mengikuti, semoga kita temukan harapan pada Dia yang memenuhi kebutuhan kita, pada Dia yang memberikan sukacita bagi kita yang berkata, sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Amin. Dipuji kami mahu alih Tuhan pardinggan basa, dihatam nanunga paborhatok kami di bagasan pakirimon na mangulu. Marhite sejarah na pinatupam alih Tuhan, na pinilimu si Maria, sian huta Nazaret, ibanado paropuan nagabe hasahatan ni haroro ni Yesus Kristus si palua, raja di tonga-tonga ni Portibion, na paluaho kami sian hadusaon nami. Totudo di bagasan biar ni roha ibana, di nama jalo barita siya nakapar di surgo. Alay di pahot-hodo Tuhan haporsyon ni ibana. Jala di do ibana do, di bagasan hatana, say saut ma tuho songon na ni do mi. On masada panindangyon ali Tuhan na borha siyan panadaon na dinggan maradopoko. Totudo di ngolu nami, ragam hamaulon na hujupangi hami. Aka pergumulan do tantangan parngoluan. Tarlumobi ma ditiki hurajumi hami hame meton diri nami alani keterbatasan kemampuan nang hajongjongan nami di adopanmu na setoktong mangulahod dosa dot aka hasalaan nami. Alay hape arga do hami ali Tuhan di adopanmu. Songon arga na pamilitonmu Tuhan tu huta Nazaret, huta na mekmeti, songon pamilitonmu si Maria, sahalak paropuan naso dianggap di tonga-tonga ni budaya patriarki. Alay dipilit hodo ibana ali Tuhan, nagabe pasahaton barita nauli na mengubah sejarah di tonga-tonga ni Portibion. Alani iwarga ho kami may, asa unang mabiyar hami, alay marlas ni roha mahami ali Tuhan. Di nama mereng denggan ni basam dohot asin ni roham naso habilangan nami. Paborha mahami di bagasan las ni roha. Di namandalani minggu adven na patuluhonon. Asa daw maaka biar ni roha. Asa daw maaka parungutunguton.
Jala toktong hami Tuhan hibul pasahaton diri nami tu adopanmu. Ay sakap nauli na denggan duale Tuhan di patongon ho di ngolu nami. Alani ajari mahami maka porsyai hatam doho bagabagam. Pasu-pasu ma salut akaruas ni huriam HKBP Tamarunang resort Tamarunangon. Siya na met saha tu nama tua. Dongani jala sodangi ma marhite asi ni roham. Na met saya sibur-sibur magodang ma. Dia kana marsikola saya marbisuk ma. Nasida gabe sibuan goar nauli di tonga-tonga ni keluarga nang di jolom nang di huriam ale Tuhan. Nang dia kanung nga markarejo saya toktong ma ajaran muhami dinalaho mangulahon aka ulon nami di bagasan las ni roha do parsitutuon. Asaboy hami Tuhan gabi hasahatan ni pasu-pasum jala jamita na mangulu di aka dongan nami. Pasu-pasu mahami na marumah tangga. Toktong sodangi hami marhite holong ni roham. Asa marhite pardongan saripion nami ale Tuhan denggan jala uli. Jala marlas ni roha hami ale Tuhan rap dohot aka pangisi ni jabu nami. Nang dia karuas ni huriam na tongon di bagasan hagaleon ni pamatang. Naikopea di jabuna ale Tuhan hutangnya ko kami ma. Di yanakon nami Agusta Kristen Boru sianipar. Amang situa ade siregar dohot inang sianipar. Lehon madinasida hahipason hagugoon nang pe di bagasan hagaleon tibul ma ale Tuhan hasangaponmu. Dohot hamuliaon mo na mga lehon pakirimon dinasida. Pasu-pasu akaruas ni huriam ale Tuhan na marhaga leon. Na mungkin ale Tuhan godang akan na pojok do aka pakilalaan na niya dopan nasida. Asin ni roham na patuguhon ha porsyon nasida asa toktong porsea dihatam dohot di bagabagam. Dia karuas ni huriam ale Tuhan na marulang tahun pernikahan dohot ulang tahun kelahiran pasu-pasu ma. Dilas ni rohana ni jalo nasida marhite hatataba ni umur di tonga-tonga pardongan saripion de ulang tahun kelahiran ni say marbisuk jala mariaya manasida ale Tuhan mangolopon pasu-pasum uduk ma ale Tuhan hahipason do las ni roha na pahiutihut ngulu ni akaruas nami na makamolatehon basa-basa mi pasu-pasu ulaon pakobasyon di tonga-tonga ni huriam na niluhon ni amang padita nami amang siaturi dohot keluarga. Lehonon mo mahagogoon, las ni roha, jala sahalam na siya ko ale Tuhan. Asa margogo, jala marlas ni roha maamanami, rap akadongan parhalado na adong di huria HKBP Tamarunangon. Lam tudenggan nama, lam jala tuuli na maale Tuhan pakubasyon, di tonga-tonga ni resoton. Posroha nami, say sarihonon mo do ale Tuhan narikot di akapardalanan di tonga-tonga ni huriam. Say diukap hodo akaruas ni huriam dinadalan mga lehon na denggan tu huriam asa ima patadahon na gabi ruas na tarpasu-pasu hami mamalehon na daw dumenggan tuho ale Tuhan alanu nga jumoloho mga sihi ami atong hupasahat hami mangulu nami tu bagasan tanganmu kuamulateho kami do dihalujaon ni panitia ima panitia gotilon dohot tahun okumene inklusif dinamangula di bagasan sa taonon tarlumomi ma di ujung pesta jala di bagasan sadarion dipatupado ale Tuhan serah terima pertanggungjawaban anggia may Tuhan gabi pilihan naumuli di adopanmu boy gabi dalan pahebakon ulaw di tonga-tonga ni huriam di saluhu panitia lam marlas ni roha manasida mangulahon aka ulaw na dinggan di tonga-tonga ni huriam. Kupasahat hami maale Tuhan ngolu nami tu bagasat tanganmu. Rajai mahami marhite todim asa manang ahap ale Tuhan hubolus hami. Totong hami Tuhan mardonga toko jalamo nang hami ale Tuhan ditikina. On matuhan tangiang nami na husobahok kami. Di bagasan kuar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen. Marede mahita sian buku ede 45 ayat sada do udukna hu matapapungu peliata.
Ima peleata. Ali de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon patimbulhon harajon budi tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmo, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangham. Batama hita, disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, didopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala dipasaurhon ma damena tutondita be. Amin. Jadi tujol mata jalang inang diakonista dot akka parfobas diuriatta ala situasi kondisi udan